ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯂꯤꯟꯗꯥ ꯁꯥꯄꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯀꯧꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯁꯅꯨꯔꯥ ꯁꯛꯇ ꯁꯨꯗ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯊꯧꯒꯂꯣꯟ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯋꯥꯠꯇꯕꯤ ꯏꯪꯅ ꯂꯦꯝꯖꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕꯤ ꯅꯨꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯏꯪꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯈꯠꯄ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯤ ꯁꯣꯟꯅꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯏꯌꯥꯏꯊꯛꯀꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯩꯁꯥꯠ ꯇꯝꯕꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯩ ꯁꯩꯊꯥꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯁꯅꯨꯔꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯕꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯂꯛꯇ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯒꯨꯝ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅ ꯌꯥꯛꯅ ꯁꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯁꯪꯕ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯅ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯆꯤꯆꯤ ꯂꯩꯕꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣꯃꯤ ꯅꯪ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗꯩ ꯋꯥꯔꯦꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯝꯖꯧ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦꯕ ꯎꯔꯔꯣꯏꯕ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯁꯤꯗꯨꯔꯤ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯣꯝꯇꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯣꯜꯂꯤ ꯃꯣꯜꯂꯤ ꯆꯠꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯩ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏꯌꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯤꯟꯋꯣ ꯍꯩꯅꯧꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯥꯔꯒ ꯍꯦꯛꯎ ꯌꯥꯗꯕꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯖꯔꯣꯏ ꯅꯆꯤꯟ ꯊꯤꯅꯨꯅꯦ ꯏꯆꯦꯁꯤ ꯂꯩꯕꯤ ꯍꯩꯅꯧꯗꯨ ꯀꯥꯔꯒ ꯍꯦꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯩꯁꯤ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛꯗꯣ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯇꯩꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏ ꯍꯦꯛꯄ ꯈꯪꯉꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯗꯩ ꯁꯦꯒꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯎ ꯀꯥꯕꯗꯣ ꯌꯥꯗꯗꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯑꯒ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯍꯦꯡꯉ ꯈꯌꯥꯠ ꯂꯥꯎ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯁꯠ ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯣ ꯃꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯈ꯭ꯔꯅꯤꯌꯦ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯦ ꯐꯗꯤꯗꯣ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕꯅꯤ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯏꯌꯣꯕ ꯍꯩꯅꯧꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯊꯈꯤꯅꯤꯕ ꯀꯣꯟꯅꯔꯣꯏ ꯆꯥꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯁꯤꯗ ꯅꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯩꯅꯧ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯣꯝ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯔꯣꯝꯗ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯇꯝꯅꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡꯒꯤ ꯎꯔꯨꯝꯗꯨꯗ ꯐꯤ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤ ꯎꯕꯗ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯦ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯔꯤꯗꯣ ꯍꯩꯅꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯄꯤꯔꯝꯃꯣ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯆꯥꯔꯨꯒꯦ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤ ꯇꯟꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯥꯈꯨꯝꯗ ꯄꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁ ꯀꯩ ꯀꯤꯅ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯁꯍꯣꯝ ꯑꯣꯛꯅꯔꯤꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯄ ꯍꯩꯅꯧ ꯎꯗꯅꯕ ꯑꯁꯝꯕꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯔꯛꯄ꯭ꯔꯕꯨ ꯍꯩꯅꯧ ꯃꯥꯡꯗꯧꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯩꯅꯧꯁꯤ ꯄꯤꯖꯔꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯅꯕꯅꯤ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯣ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯦ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤ ꯍꯩꯅꯧꯁꯤ ꯂꯥꯏꯗ ꯃꯣꯏ ꯀꯠꯈꯤꯗꯣꯏꯔꯣ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯅ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯄꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯛꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠꯀꯥꯗꯣ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯅꯥꯎꯕ ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯆꯤꯟꯗꯣ ꯇꯥꯡ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯁꯨ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯍꯩꯃ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯒꯨꯝ ꯐꯨꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯩꯅꯧꯗꯣ ꯀꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯞ ꯄꯨꯔꯣ ꯍꯩꯅꯧꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯨꯁꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯇꯈꯦꯜ ꯂꯩꯅꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯥꯟꯗꯣꯞꯇ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯂꯤ ꯁꯥꯗꯣꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯄꯔꯦꯡ ꯐꯧ ꯄꯔꯦꯡ ꯃꯪꯒꯜ ꯄꯔꯦꯡꯒ ꯁꯤꯔꯒ ꯆꯥꯂꯤ ꯁꯥꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯤꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯈꯨꯝꯄꯥ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯣꯔꯤꯌꯦ ꯑꯁ ꯇꯈꯦꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯁꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯔꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯈꯦꯆ꯭ꯔꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯤꯔꯛꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯏꯆꯦ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤ ꯅꯁꯛꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯥꯂꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯎꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯗꯣꯏꯅꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯣꯛꯅ ꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯌꯣꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯖꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯖꯨꯒꯣꯠ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯨꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯏꯁ ꯁꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯖꯔꯒꯦ ꯏꯆꯦꯗꯧꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯦꯡꯉ ꯅꯪ ꯍꯩꯅꯧꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏ ꯊꯣꯝꯗꯇꯅ ꯅꯪ ꯂꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯥꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯗꯠꯄꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯜꯂꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯖꯕꯒ
ꯏꯁꯧꯁꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯑꯀꯜ ꯑꯔꯤꯡꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯁꯨ ꯏꯪ ꯇꯞꯆꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤ ꯂꯩꯕꯤ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯆꯥꯂꯤ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯥꯎꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯧ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯣ ꯐꯖꯕ ꯏꯅꯐꯤ ꯑꯃ ꯏꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯁꯝꯁꯨ ꯁꯥꯡꯉꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯐꯖꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁ ꯍꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯑꯗꯨꯏ ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯁꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟ ꯐꯦꯡꯉꯧꯀꯣ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯆꯥꯂꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯥꯎꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯍꯧꯔꯤ ꯍꯦ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯜꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯆꯦ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤ ꯅꯪ ꯆꯥꯂꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ ꯏꯆꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤꯕ ꯑꯩ ꯃꯥꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯉꯧꯖꯩꯉꯣ ꯃꯈꯣꯟꯒꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗꯣ ꯀꯣꯏꯅꯅꯤꯡꯉꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯂꯨꯈꯝꯗꯨꯗ ꯁꯦꯠ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯊꯥꯔꯛꯂꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯄꯤꯛꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯦ ꯅꯪ ꯄꯦꯇꯋꯥ ꯅꯆꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯇꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯅꯗꯅ ꯋꯥꯊꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯂꯣꯛꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯈꯨꯂꯣꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤꯈꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟ ꯁꯥꯗꯅ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯊꯥꯔꯒꯦꯗꯣ ꯑꯁ ꯑꯌꯣ ꯅꯥꯏꯅꯦ ꯃꯤ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯐꯥꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯁ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯡꯁꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯖꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯒ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯆꯍꯤꯀꯌా ꯁꯨꯔꯒꯦꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯆꯍꯤ 18ꯃꯨꯛ ꯁꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ 3ꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤꯅ ꯅꯆꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 4 ꯍꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯍꯤ 16 ꯁꯨꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯍꯦ ꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯦꯅ ꯈꯤꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗꯣ ꯄꯥꯝꯃꯦꯅ ꯍꯦꯉꯥꯛ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄꯅꯦ ꯅꯄꯥꯡ ꯅꯔꯦꯡꯒ ꯊꯤꯌꯨ ꯅꯆꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯅꯥꯗꯣ ꯁꯣꯏ ꯂꯩꯊꯠꯄꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯟꯅꯁꯤ ꯅꯆꯦ ꯐꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯗꯦ ꯍꯩꯅꯧꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏꯗ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯁꯤ ꯂꯩꯕꯤ ꯍꯩꯅꯧ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯒꯅꯦ ꯀꯣꯟ ꯑꯃꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯍꯩꯑꯝꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯩꯅꯧꯗꯨ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯁꯤꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯥꯎꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯒꯗꯨ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏ ꯑꯁ ꯆꯤꯁꯤ ꯂꯩꯕꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯁꯤꯜꯂꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯆꯦ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯗ ꯑꯃ ꯄꯤꯊꯣꯛꯑꯃꯁꯨ ꯐꯗꯧꯖꯥꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯕꯤꯕ ꯉꯝꯗꯧꯕ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯈꯣꯏꯗ ꯈꯔ ꯊꯤꯜꯂꯨꯁꯤꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯇꯥ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯦ ꯄꯨꯛ ꯐꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯁꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯅꯤ ꯍꯩꯅꯧꯁꯤ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯠꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯝꯆꯦꯠ ꯃꯔꯨ ꯑꯇꯣꯡꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛꯎꯁꯤꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯍꯦꯛꯎꯁꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯊꯝꯆꯦꯠꯇꯣ ꯌꯥꯝ ꯇꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯎꯁꯤ ꯊꯝꯆꯦꯠ ꯍꯦꯛꯄꯗ ꯃꯥꯃ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯒꯤ ꯇꯥꯏꯖꯦꯞꯇꯒꯤ ꯉꯥꯁꯨ ꯈꯔꯇ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯄꯥꯠꯇ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯍꯩꯅꯧ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯑꯄꯥꯝ ꯁꯥꯔꯅꯨ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯕꯨ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯐꯩꯔꯦꯟꯖꯥꯎ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯍꯩꯕꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯒꯦ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯣ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯩꯕꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯩꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯕꯤ ꯀꯧꯔꯅꯤ ꯀꯩ ꯆꯥꯟꯅꯔꯤꯒꯦ ꯑꯉꯥꯎ ꯐꯩꯗꯧꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯝꯕꯨ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯍꯩꯕꯤꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯧꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯁꯤ ꯀꯣ ꯃꯗꯨ ꯅꯪ ꯈꯪꯖꯧꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯇꯣꯝ ꯀꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯄꯥꯠꯇ ꯊꯝꯆꯦꯠ ꯉꯥꯛꯇ ꯆꯥꯔꯨꯒꯦ ꯆꯥ ꯅꯪ ꯊꯝꯆꯦꯠ ꯆꯥꯅꯤ ꯊꯝꯆꯦꯠ ꯆꯥꯕꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯖꯦꯞꯇꯒꯤ ꯉꯥꯒꯗꯤ ꯆꯤꯛꯂꯨꯅꯨꯀꯣ ꯏꯄꯥ ꯅꯪ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯁꯤꯡꯕꯗ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯝꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯕ ꯋꯥꯊꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯨꯕ ꯈꯣꯠꯄꯁꯦ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯅꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯝꯃꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ ꯉꯥꯡꯗꯧꯕ ꯊꯝꯆꯦꯠ ꯆꯥꯕ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯆꯦ ꯋꯥꯠꯂꯤ
nang huran tok chu phawba ngang ki dawri ai hoi adudi horen ai halaklaga mungango hausiki di ai hum salu khi he kwa hei ngai khoi sakit nang na hainau sabagi maku marang chai mayam se masi kana lo sinin thamlam ni bano ha masi an lo silam ko laong ni nang horen ne ai halaklaga lo singe thamlam pa ba yeguni masi ai na hari ga si tasin na dadana sing khine masi o saubi hal na sa se o dong haina tanabu ya ki nang nang han ta ek siram jabudi khara su phagadawni ko nang si khibadagi ai ni sa se khara hensina luna tawrubra haibu hojikti huran oi hausin nabana masung mama nabina nupa bu koibu keraga lambi da singju bu sabu sali aduga mana masida napsu ba ngang naw bai ba khazinga ka bu man masiga adau ngausin na da leire se aibu hainau maku asai bu singsi khunjil halebsi si hanuraba kuru karba ingon san anidu amukta lausilo haige tawu dangti nungsit ki mang tha duna sien khribsi mathong na maro lam saju nahan su nupa masa mayam siga nauri pai duna urengu no khra halaga lawdu sarga le mini mase karom thokla duino magi khanba daisi ku dei pagangam tri haiduna masinda solaga pharen jaw haino moku singadu khunjili somduna silaibi khali khali selaktuna patpana duda sathe kumthai amuksu patagi kazarak patom thinda thogek thingzili masida tom thinna makhuda parak patongol du pat adu tasinki aya as nga takri hairaga nupi mabu hanna yinglamda tungoladu satlokhatpabu ngadi amatas yaudri asiba nga khara ising imai du tawri budu natana makokta yetli phadi du satlokthoklaga tom thin asawga loinana silaibido onsinduna sairi namit na khongda pan ha namit na thadana nupi ni gai kari sai khachne nawa taro basida ha nawa taro baba silaibi makhuta tari bale khum singdo tapna sum taithok na tapna khumi ai u hoje soikre uroi namito nupa yengda khatlingai mi lai khangda wai ni ba nasa khuthidu ado khachinerdi kai nupa phangani ge ngasai degi aswana pharak nga sing nang loi mangale bisi hingjabi ai si loyana idau tompin law aingondagi khra khairgi nga to haibi sida ngang lai kasu kanari sono ni madi smai dam tawjal leirab migi haira pan khra huran yen marum khra huran usi uya nauri kapaga lowduna khra sa tupa masa warak ta miyamga tam sono sumne leirab tomthin ibi mi hisabi angang usa sunatre aisabi sufai nangbu namai di kai bi singli ta tat khra ha khra su lem batam ko na sung na man mi gum sanabun ko nauri ko laga leibu du yaru hairaga magi phadi do phatkalam laga satki tomthin magi mataw loya su sileibi bo han yenglam da satkiram nupa ani do satkrabada sileibi makhwanga do metun yenglaga masin masa do pet pet ngang bahuri mangon na aina thawai ga thingjilu bai mawong da ai su khongse nei khom sida sikhi bagi thingjilu bai wa mai nga pe lawa mani do aina pa sida joroi ai to pasima ngai ba ma da ngang pakhang chingun bai si nushidi nawbana sileibi ai di ta tom thina phurak la dui baga malu reu zigi do ching khagi nei di osai phau khaji khaji chatlurab moini sakhi bu ubudagi amuk lai chin gani nang di ai sia ni naga hai khrasu adam singi do angang ni nang di astali gizai ba ta tom thin se di madi miyam phugan mani yam sathi bani man hausik engon ti na ngam adugi no mu dei ne sumabu wahan duni haibu hingsa bi kai khaima hingsa bi na magi mokok sia chikhai ba ta adubudi sileibi ta tom thingi nganu ha kamba mayam lei janingu ai chaning mana ado mana phurakani kijabagi amta biu sage haiba adum ngamde o aduidi mai nganu do loi mage huralaga chathokpa tare dana as kainu che talliko ai di hura me yauzar ta tom thin che yam phugan mani me amu phurakani phurai kaisu huran babu tumin huran doini mau jikanda apang yenga mai mamang huran ga drop nganu du adoisu talli ai di yauzar yaurun da miki thiuraga tum lei chaba kanda di nang nengon dagi na tum chaw hoi adubudi isi di na yang kang ni na aina khra tum yam sabige ichi na saba ngam da bodo aina loi bak cha thoke chan na phai hing chabi na mai ngan do isa thok pa tare na usi
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯦ ꯉꯥꯅꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯔꯁꯤꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯧꯕꯨꯛꯀꯤ ꯀꯣꯕꯤꯂꯥ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯒ ꯂꯧꯔꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯕꯤ ꯀꯤꯗꯤ ꯀꯤꯖꯩꯌꯦ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯔꯗꯤ ꯑꯁ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯅꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯅꯤ ꯅꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯈꯨꯄꯥꯛꯁꯦ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯂꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯖꯥꯏꯗꯨꯗ ꯅꯆꯦꯅ ꯁꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯥꯔꯒꯦꯗꯣ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯔꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯅꯨ ꯉꯥꯅꯨꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯔꯒꯦ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯝꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯍꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯅꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯊꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯅꯤꯌꯦ ꯊꯝꯆꯦꯠꯇꯣ ꯑꯝꯇꯥ ꯍꯦꯛꯎꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯁꯠ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯄꯠꯌꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯝꯆꯦꯠ ꯀꯌꯥ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯖꯦꯞꯀꯥꯁꯨ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯉꯥ ꯑꯆꯪꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯕꯤ ꯇꯨ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯁꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯤ ꯃꯥꯏ ꯉꯥꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯋꯥꯄꯜ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗꯅꯦ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯁꯠ ꯆꯪꯂꯒ ꯉꯥꯅꯨꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯂꯒꯦ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯅꯨꯡ ꯊꯣꯝꯃꯣꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯀꯣꯜ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯃ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯕ ꯅꯪ ꯉꯥꯅꯨꯅ ꯅꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯊꯣꯝꯃꯤ ꯈꯪ ꯍꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯛꯀꯦ ꯑꯗꯣ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯊꯨꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯇꯜꯂꯦꯕ ꯃꯥꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯖꯩꯌꯦꯕ ꯁꯤ ꯂꯩꯕꯤ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯁꯤꯕꯣ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤ ꯊꯨꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯣ ꯅꯪ ꯍꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥ ꯏꯆꯦ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯇꯩ ꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦꯕ ꯅꯨꯡꯗꯨ ꯊꯣꯝꯃꯛꯀꯦ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯊꯨꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯅ ꯊꯣꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯜꯂꯒꯦꯕ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯆꯤꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯃꯥ ꯊꯨꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯝꯃꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯑꯁ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯝ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯉꯥꯅꯨꯗꯣ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯧꯔꯨꯔꯣꯕ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯒꯦꯀꯣ ꯃꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯜꯍꯩꯕꯤ ꯃꯁꯥꯒꯗꯣ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯉꯥꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯅꯨ ꯑꯃ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯣꯛ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯣꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯆꯤꯁꯤ ꯂꯩꯕꯤ ꯆꯦꯟꯒꯠꯂꯣꯕ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯎꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯐꯅꯦꯛꯇꯣ ꯇꯥꯈꯠꯂꯒ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯣ ꯏꯆꯦ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯁꯤ ꯈꯝꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯝꯖꯦꯟ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯀꯣꯛꯄꯥꯠꯄ ꯉꯥꯅꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤꯅ ꯉꯥꯅꯨꯁꯤ ꯀꯣꯠꯂꯤ ꯐꯅꯦꯛꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯈꯠꯂꯒ ꯆꯦꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯐꯅꯦꯛꯇꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯣ ꯆꯦꯟꯕꯗ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯅꯤꯌꯦ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯨꯗꯅꯦ ꯄꯦꯠ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧ ꯑꯩ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯉꯥꯅꯨꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯝꯃꯤ ꯍꯩꯃ ꯏꯆꯦꯁꯤ ꯂꯩꯕꯤ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯊꯣꯔꯛꯑꯦꯕ ꯈꯔ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯨ ꯏꯆꯦ ꯎꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁ ꯐꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯅꯥꯎꯕ ꯉꯥꯅꯨꯁꯤ ꯅꯪꯗ ꯀꯣꯜꯂꯨꯁꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯤ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯎꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯇꯨꯡ ꯈꯛꯇ ꯎꯍꯧꯕꯅꯤ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯥꯁꯣꯠꯄꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩ ꯄꯥꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯡ ꯊꯛꯑꯝꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯥꯏꯔꯨꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯨꯅꯕ ꯑꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯁꯤꯃꯇ ꯈꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯦꯠꯄꯁꯤꯗꯅꯦ ꯇꯣꯠꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯏꯃꯥꯁꯨꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯏꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥ ꯌꯥꯏꯊꯣꯏꯗꯤ ꯑꯇꯦꯛꯄꯗꯨ ꯌꯣꯟꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯠ ꯐꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯠꯇꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯇꯦꯛ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯥ ꯌꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯃꯥꯝꯃ ꯏꯇꯣꯆꯥꯅꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝꯗꯣ ꯅꯥꯄꯤ ꯈꯔ ꯄꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯂꯧ ꯌꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯄꯦꯡꯂꯨꯔꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯪ ꯃꯥꯝꯃꯅ ꯐꯧ ꯈꯖꯤꯛ ꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯆꯥꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯁꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯝꯃꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯔ ꯎꯖꯔꯣꯅ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯛꯂꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯧꯁꯥꯜ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯝꯂꯒ ꯏꯃꯥꯒꯩꯒ ꯀꯣꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯖꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ 마수 마사 마수 양반이네 이붕어 ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯤꯊꯣꯔꯛꯂꯒꯗꯒꯦꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯥꯏꯁꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯟꯅꯁꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅꯅꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯂꯧꯐꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯣꯍꯦꯟꯗ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯄꯥꯠꯇ ꯂꯥꯛꯔꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯦ ꯃꯥ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯆꯠꯆꯔꯁꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯆꯥꯔꯗꯧꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯋꯥꯗꯤ ꯍꯌꯩꯗꯦꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯃꯤꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯂꯧꯐꯝꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯥꯄꯤꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ
nang mamana kanagi pupkhawo ising hingangwo ising kundo nganu masinna prik prik sauri sildasu khara pini haibani nang mam haima imagi bungo nganu masin hairaga ningsing lei imadi nangi nganu do bet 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 khongki bani ko ngeki mamangda nang amuta tholaga yengsu hoi ma yongki khara saubuduna sikpiru irangani asa singduda hainari ngai yuhensu tomthin mu kau kau du lai itau tomthin pata salase lang kayuni habidai nangbu kaiminu se dai ne lao nangna tom chep nu ngai roina ai mu lai sak sa bu loi ju ai di chak ka ai sare phuka su pik thale tumbu tum dingam ni itau yuhen nang lak pyan phare ai su nangi nak la ke tormi hayeng se ai pata la roi to ma mai to sa ki lo yam na pi pi mu sat patari aduna nangai bu ngai ram na nu hai ge to bani hoi chalo ado nang yaw ju de su itum sat patal chalaro tum mang adum lei thoki nong phadau su potha ba yai kai hoi nang thu bu to roi bu tung gera nupi unagera lei tho to nupi una ba haraga ningdum ningsing ri handaki ikoi lei kai gi sali sabdo yeng sasi ko ikoi ta khelei do sani hai jagoi loi gai di mag khesri ga samina do khar samina ru si koi ta ya da bu ya rai si hoi chalu si ge do nangi ta khelei una ba da ai gi so ma nang na khar yeng bi yeng tho loi ri kai ni to ha ai de bu hai nang nu bi ya ri nangi nupi do kodang sida na tawina adum pi bu sungam as itaw yu he yari nangi henji mi do taruka mi imala ri su chu edi sumphagi do bu kashu kai de imana sengon da nangi nupi tv oidana mangzung hai krap kashu kai ni ngai wa oidi na troi ma o kai imta khan bi ru mamu pau phabi ingtapi masaka se yam phajabi ma imagi na ma oina ba aina itaw tum thingi sem na doini ma pasot na masini ngang masidi hayoi hen imagi di kari su apamba leite mama oibada matik saga dobi imau oirabadi nya imadi loina ya yong oirabasu yaye hekta pusilo nang maru khangda su yai haima adudi ma itaw tom thin masa yaudabida aina silaga yumsida hekta puro hai as adudi lui ya husika nu pising sina marol ma masin kan ludi lui ha ihe yui hen nang still topani da ko wagi wa ni kari no nang bo isa nupa masage yaba yaudana nupibu mamaina pamidana su imawai to oibadi kai yaraga dage do tomthin ma masingang si tar chak tu thibiram ai nganu singdo angti yongki ki itaw yu he nang chak chara su ai ga mu mau ki tang yeng mi si cha da biyar ko ho pukti pukhai do resi ado manam pet nam gi nang sak ado itaw tomthin nang nganu du bu kem zaw amti yeng gi kai zaw yam loi ba ngam de da manga khakta amadi phatyam zaw yengulo hairaga maning thong thok tuna nganu lari bu mafam du tamna lai koi ni taw tumte nangi nganu du bu manga ne ham dai sitedi mari khakta muk lari sidi amadi kai sakraba itaw yu hen aswai da sum le ram ni da kashi sa thok ta bani ako silan thok daga ayengi hai tuna koi thi ba bu leiba ko ba lei trabada tomthin wa khalak bagum masin da so oh switch huran kridna ha kai ni taw tumte kanana huran du ko to nasai ni yum halak pada angang nupi masa ma wapal marak asom da ki kana singki matung khak tu bani mana adu yang sing shib to ai gi nganu do man huran maso ada oi ni to ha kanu huran mi as kana nu to ngam bi nganu huran bi do khang ni taw yu ai na so an nganu sibu saw nu na zab to huran ma mana di kai shu khandana nem na hu kri hoi ni taw tum huran mi si thangoi pan de do chumu jani ko masak tu mutong khanglam lebadi phakadau ni to asum ngang nari ngai somda silei bi ga naw baga punna nganu matu kana phoi naw ba matu do khamtuna phoi da ni nang ba chabna thuri ba thapang tapi ba mi oi ro hin nang mai pongo as chi silei bi nganu siam saw matu si so yam kana pa phoi kai loi di dui ni nang na moro lama iso po ang de lang li ri nganu do adui yare wa ngang lai nu si matu do phoi ba loi ra ka hebak manung da phumsing ko nangna ko mina khangdana ba ai mai hagolake thabak ti angon da loi tol nangna nganu lo ba khakta kari thabak loi mana toy kai nganu do nang nu ra lak ro ha mi yeng hai ra ka tum thila di leim sing kin hai ren trana hai ren traba adudi ta tum thin do sungki je bai hai bo wani yare dudi wa do makha tar no adoi se silebe
nganu si thonga di hen haudu ni lawraga sabu sidi kaya haudi mandi adore kana nang sawra chalo nang chakhurso as chongai bani ho wam thaya di ko inu khongdi asum ngangna duna ani do nganu do munboi mundaboi lawraga sari je okti yam hau amka sasira ai sokti nang na yam loi sakhraga amka saninge iso aduri je nganu mari lehubdo amka huralo sila is thongna dia roi bini chaning mai miyai ni tomthin ki jabana hausikte oi handakti mi lakra so yengbirage bai chi yam hawi okti amka sasila obisi na o hoi hoi adudi nang mi yengau ko huralo sila hairaga muksu hanna lemhori banganu do huran bhek lai somdan tomthin nganu huran pharage khanna magi matau yu hen dai tau yu hen nganu huran mi phaji mkai ai ngasi ko khase ai ta pom khangdar ngasagi phanek asang ba setbi nganu huran mi nupi do ai thiru gi do ma param tambi ngasi di yu hen as itau tomthin tap tha ko se masak su khang dubi nupi do bo nang ka mai thiru ge tamning na khanasi taha asawana mang tharaga thapak to bhangna de thaw itaw yu hen kari gumba madugi nupi do aina masak to uram labadi ma ngasi ai khubak sabdi soijam nganu se singan gani bai taw tom thin ma soila mu lakini ngasi laktrabasu hayeng hangjit masem soila lakini nganu le honi base amu khu ma soida bi lakani madugi tanza do ngai raga pharaga ri taw adubo hurali budo nupi ni phaneng asang musu si le harisibu aidi apupui taw nupi ne bunga no hura lamani aidi thazadida khangdi madubo nupa na nupi saraga phane ka sisin na huran masat poirza as daw ye tang nang ro lamba khudau na ka sogot pani masi nang na ai na kani ko anta to mi lebu tang su yai hebo mi na ngano huran khraga egondo sin num sawiri asung ngang na ri ngai silai bi amadi nawwasu matang sana nganu makol tamna lai Zakonggi phaklang ahobadudagi yuhen na hek uraboi taha mit phamdi hongdokta tomthina kuning na kokok thinduna hai itaw tomthin phanek asang busetbi nganu hurami se yingtu lai sidi adai kanasnati silai bini na kari madi haino huram de yendoktana nganu suran bhauridana kuiroi masi ma hurami olabani leikai sida olani wa yaro nupi masale sami mana to bungam khrewani ama napsu banang busiso wapal marak sida lumdanak laikre magi si mi pong lak prakaina yi bai doi ma tawri si uni tawnang tomthin su phaklang ahobaduda tumin changsin dun yengi sawning muna wakal lama khanthada makhut ka to propok thek tun hai nganu hurani masi ai khubak sina tharu gi do base yuhen ngai khoni taw nupi basa adugi sumadak ai sabini phuru raga mu mamai si ti khidana amu suina batare adui saru ti khinga ko ikai da mai tuk sa gi chani se ei to gi taw ye sida tumina sumi hairaga tomthin tumin makhol lama thokhanda maning thonga da thore silai bisu haisingna tumin changak tuna nganu makol adudagi nganu masat ke makhut to tapna thingjing babu tomthina magi makhut da khangaudana sayamna set hek kalai silai bina man khibana masina kan hek law thuraki hairaga wakal lakpagum masil mensinduna akoibada tapna yenglakpabu tomthina makhwang metuna sai ma pairaga leplibada uri upai leitraba silaibi nawbabu amuktang yengjarakpabu nawbadi wapal maraktasu leiramdri mayum yawnaba senkrabazani tomthina satchangsinduna silaibigi manadu leiraga singkhalai nganu huranbi nang nganu huran nang nasi thanak padari nang aina nang khangrana hayengkai nganu huran khija ha nganu huran khija yo aya na ye thado ai huran jere roi tan jere ai huran la roi ge na ye ba yuen su tapna thoraktuna khumai yengbagum tumin noktuna yengli tomthin sat thadoklaga makhuta pariba saido laktru langthoklaga sauna saire huran na punsido saba thakpaga amta phangjadraba nang ikai khangdabi nupa sunati nupi nang hurali bisibo noi mungi mina sumai to hen tabibra ha tuk chokatabi nangbu namana ba kam tlejadrab warak pinaba namana ba dona megi nganu huralo hen tabibra ba chalo nang huran ge harasu kana ge da huralso aidi ima ga igada pusise sunom lang waning jabni ai gi lel thumda amu anami tarabdi nang nupi oirabasu
ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯊꯔꯛꯀꯅꯤ ꯁꯤꯝꯗꯤ ꯈꯪꯖꯧ ꯅꯁꯛ ꯈꯨꯊꯤꯗꯨꯒ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨꯒ ꯃꯣꯠꯂꯤꯕ ꯅꯁꯥꯗꯨꯒ ꯅꯁꯨꯡ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯕꯣꯔꯥ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯨꯝ ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯪꯅ ꯂꯦꯝ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯅꯪ ꯃꯥꯅ ꯍꯨꯔꯛꯇꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤ ꯋꯥ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯂꯥꯜꯂꯨꯔꯕꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯖꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯀꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯊꯨꯝꯂꯕ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯅꯥꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯩꯔꯛꯏ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯅꯨ ꯈꯨꯄꯥꯛꯁꯤꯡ ꯊꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯃ ꯈꯖꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯃꯤꯠ ꯆꯥꯅꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯩꯊꯛꯇ ꯉꯧꯔꯤꯕ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅꯤ ꯐꯨꯏꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯁꯣꯔ ꯇꯞꯊꯔꯨ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯌꯨꯍꯦꯟ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯁꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯇꯝꯁꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯀꯟꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯨ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯇꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯤ ꯆꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯄꯣꯛꯄ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯟꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯅꯗꯤ ꯇꯧ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯨꯍꯦꯟ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯍꯦꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯎ ꯐꯔꯦꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯁꯥꯎꯔꯅꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯂꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯀꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯄꯥꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯩꯃ ꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯇꯥꯎ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤ ꯌꯨꯍꯦꯟ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯗꯥꯏꯔꯤꯗꯨ ꯁꯠꯐꯝ ꯊꯩ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯝ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯐꯝꯗ ꯂꯧꯁꯨꯝ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯁꯛꯂꯝꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯁꯨ 이마부 ꯌꯥꯝ ꯎꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯣꯏꯅꯖꯅꯤꯡꯉꯤ 이마ꯅ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯈꯨꯝꯂꯦꯡ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ 이마ꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯖꯔꯔꯣꯏ 이마 ꯑꯩ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯖꯔꯔꯣꯏ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯦꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯥꯟꯖꯠꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ 이마ꯕꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯩꯄꯥꯛꯇꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯍꯜꯂꯤ 이마 ꯑꯩꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ 이마 ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯐꯩꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯔꯤꯕꯣꯏ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯏꯆꯥꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥ 이자기ꯗꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯇꯝ 이자기ꯗꯃꯛ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯅꯪꯅ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯃꯥ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ ꯄꯥꯕꯗ ꯍꯥꯏ ꯄꯥꯕ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ 이마ꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯦ 이마ꯕꯨ ꯎꯖꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯅꯤ ꯄꯥꯕ ꯄꯥꯕ ꯑꯩ ꯀꯞꯄꯔꯣꯏ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯀꯞꯄꯅꯨꯁꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯂꯗꯣꯏꯅꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯂꯒꯦ ꯄꯥꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯕꯨ ꯋꯥꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯤꯅ ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯈꯔ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯆꯥꯂꯩ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤ ꯄꯥꯕ ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯕ ꯇꯝꯕꯤꯅꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯝꯕꯤꯅꯤ ꯅꯥꯆꯣꯝꯁꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯑꯀꯪꯕꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯄꯥꯅ ꯊꯝꯂꯤꯌꯦ ꯇꯥꯕꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯆꯣꯝꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯅ ꯁꯔꯨ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯂꯩꯇꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯆꯩꯕꯤꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯃꯥꯏ ꯆꯨꯝꯕꯤꯈꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯂꯝꯇꯥꯛꯈꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯄꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ
ngasi si leibi lambi lamsau to koi zat khidre ikai banung siba yana kiba thokladuna walang sungang khidre masama u tanana kigani mogani khanglakli leikai matarui kayaga ingel thana lakpada khuta khagi le hau pareng ngaksamda phau pareng napada nasom sangla samlangsu manik tamna thadokni ningthibi mai thongduga ingna matarui singa jali khudek tambadi kulonaba pakhang khuding mabuda septha yengnari nupa amana as chimadi tatrik langi oijaningdeda masimadi ikoi magi mamau amanam o kanaroi khalunu wakhal leisak leisu ningthibi singe leirangibu khoimu natraga manju wale haibro mapu palamani bungo namito kinjar ga tokani yenglu ha kari haiba mapu pal haiba oh pamukrida ado hoida kinsa du saru kesri oina zarga yumda nugain hankibna phaida ma natrasu atopoina koirage mogi khulse leisabi lai sak phajai lo yengbu nugai ada sum mana khasi khenbi wani asum ngangnari ngai yuhensu haina khibagum sanasabi magi zagoi khudek yengba mataw tom thinga punna lai yuhena itaw tom tin as ikoi ta kheleisi phajajaba tiu nushi rasuloi tawisi pi kai zagoi ga sarisi itaw yuhen nangi ta khelege lari ngai ko adama masam yam sangbise sibu silai bina troita hoi mani kedorge nangi nganu huran bidunesi hosikti wakhal gyam tarapni masaksu haizat kai phajarapni pura lairembi nan kai mani hingsabi sabagi hingsabi su manboirami itaw yuhen aina mabu thina sairubdo mani phamda ningam da mi yengam ulami magi mi yengto numit atudagi ai kawba ngamdanu leiri ngasi thingaba tanjari ai magi mafamda mta lalai sigi taw yuhen ha nangi nganu mana ranbagi nangna mamonda lalai jadoiba ai noisi ai wakhal gamda taba ngamjeda itaw ai waido kalman kramale mabu isung imana bagum tathi akan bo haina chairubai se nupi oi bigi thamoidi tholi khangdu je taw yuhen magi pirang thumlam yengduna ai bulai ta hantre ahing khudin olari ningsingoi gi haiba ai ngamtre o adudi laina arubani yani ai khani hoi horen jagoi si loiraga nangna mau pamido ai tapna bhaibirage as kai ni taw yuhen nung sidi noi khijeda ho noi magi tomthin gan bibungo tomthin ai loi wakhal tai nang dongna haini hairoi khangda mina ti ai yani ai loi sin gemi yar dalang tumini jagoi yusi hoi nangi wa karan chakbido adu tawradi edi yaroi damna ai sini asi haiduna jagoi yengliba ningthira phaizum pumna setuna pakhang oiba mahakna napada nasom masinbadu haibet yenglui sileibi matamana sum housing shabada loisilakle jali jagoi khudikso yuhena takhele da wasinaduna sileibibu tomthingi manak tamna pudun laklari takheleina sileibi se nang ibung tomthinga wari saramo ai kesri puraga laki kuiroye mikup ani khaktani wari saramo ko hairaga sakhiba khamjaba ngamhauta latlat tawduna lehui sileibi nate takhele ngai khuo tomthinna sileibi ai wamta haibiyo aina asau phathaba ngamkhidabaduna nangonda hairoi da wa krai kibado nang aibumta ngakpiyo ko ibong ngakpiyo haijakadabadi aini aisham lankre ibung neiba saibiba warakpibado ai thamoida karisu nungaitaba thamjade aibo phaba lambida pubibani khanjei sileibi wai khakta aibu themnaba haribra natraga thamoida tasina aibu warauti haibadi ai khangtri ibo ai karisu khandi aisu ibungda laluba bema oibana warauba ngamjade ahin khudi nangna ningamdra yenglamba mi yengduna otkibani kasidi nangna ngakpiri haibu waido madubu da haibiyu sileibi ibung thamoida nungaitaba khanaragumse ado nganudo ai singlage karina mo singjaw haibano nganududi singlagano hukibaigi thamoido singbiraglo nganu huranbi ha thamoi au thamoido aigi adudi aigi sui pungna hukibadu tasum huraba
ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯣꯏꯍꯦꯟꯅ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯗ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯅꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯨ ꯈꯦꯆ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯅ ꯃꯤꯗꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯊꯣꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯨ ꯊꯣꯡꯅꯔꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛ ꯌꯥꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯕꯤ ꯊꯛꯄꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦꯀꯣ ꯖꯣꯏ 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 ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯅꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯍꯨꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯊꯨꯡꯅꯈꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯁꯤꯂꯩꯕꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯉꯥꯅꯨ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ